Il bello che torna Papà, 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 papà Papà, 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 papà Ti ho portato il caffè Il caffè? Eh, ci ho portato il caffè Luisa Luisa Ciao papà Il caffè Grazie, ma non posso prenderlo L'ho fatto io, con le mie mani Lo sai che le fa male, è incinta Beh, se l'hai fatto tu, allora un po' lo bevo, grazie Senti, bello Adesso tu ti vesti E andiamo a fare una bella passeggiata, eh Ma lo sai che ho studiato fino a tardi Domani ho gli esami E allora sai cosa faccio? Mi vado a fare una bella passeggiata con mia nuora È vero Luisa? Ecco, vediamo Se proprio vuoi Soltanto che anch'io ho battuto a macchina fino a tardi Ho capito Grazie